ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Ikhwani wa ahbabi al kiram, ayat ibá zibá fúinno onora, ibá Suratul Baqarar 174 nomboror ayat. Ayat ibár maze Allah tabaraka wa taala ahlul kitab Yahudor kissú hálotore boyan gorer. E manúic íne Rosul sallallahu alaihi wasallamor sifat ókkol, boyan ókkol ziín tarár kitabor maze Allaye nazil goijjé, ínore tará cúpai raikkíl. Aró bout mosala mosili ókkol Allaye boyan goitté hoiyé de ín tará cúpai raikkí. Ín loiyaré ki goitté de, tará duniyar kissú mal samana, duniyar hóssa dami mal o mata, ínor lalsi goríyaré ki goitté, tará Allar boyanore bodoli félaito, lukai rakíto. Manúic ókkolore boyan no goitté. Hás gorí Rosul sallallahu alaihi wasallamor sifat, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hon hálot óibo, ar hon kitab nazil óibo, ínore tará ebbere cúpai raikkí. Kiyólla taráttu uggúa arzu tamanna lalsi accíl de ki, ahéri nobi tarár bútottu óibolla bóliyaré. E Allah tabaraka wa taala e manúic ínor hálotore boyan gorédde ze tará Allar córiyot, kitab, Allar boyanore lukai féle, bodola sodola gorí féle duniyar mal doulot, e duniyar sóru saman, hóssa cis ínore kinibólla bóliyaré. E Allah tabaraka wa taala boyan gorédde e manúic íne hákikotor maze duniyar mal saman ín hádde no, óin hádde. Ín duniyar mal saman, duniyar moza maredde no, ítara ki gorédde, feçor maze óin hádde. Tóile báiyain, endilla maincóttu biyaram bicí ó, dhoóñr dhoóñr biyaram ó, ze maincé háram foicá gorí joma goré, endilla golot solot de asé, mosala mosili boyan goríyaré mal doulot joma goré, ítarattu dhoóñr dhoóñr biyaram ó. Kiyólla, ítara óin hádde hákikotor maze, Allaye hoódde, أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار. Ítara duniyar saman ín dola gorédde, hádde, lodde, ín beggún óin tiyar gorédde, óin hádde. Kessú duniyar maze tó hái felaibó, duniyar maze kessú hái felaibó, tóile óin hádde ya. E hoto dhilla biyaram ókkol óibo, bout dhilla biyaram ókkol taráttun óibo. Yar baade ya ikhwani wa ahbabi al kiram, biyaram yían óibo de óibo, ahérotor maze Allah tabaraka wa taalaye ítarare óin liyaré, óinor maze fura dibo, jahannamot zaibo. Jahannam, hákikotan tarálla bóli jahannam. Kiyólla, Allar córiyotore tará bodola sodola gorí félaiye. Allar córiyotore tará besa kina gorí félaiye duniyar mal doulot liyaré. E Allah tabaraka wa taala ínor bodolar maze ítarare ki goríbo de? Azab duniyar maze dibo, ahérotor maze dibo. Yomul kiyama, ítarattún Allar lói hotá hoibolla arzu lagibo, ahlul janna beggúne Allar lói hotá hoibo, Allaye ítarar lói hotá no hoibo, ítarar uzu no saibo, ítarare jannatot goli, jannatot no dibo. Subhanallah. Allaye ítarar hono taarif no goríbo, ítarar hono tazkiya no goríbo, ítarar hono jannator hásat zaito no dibo. Allah tabaraka wa taala. ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Ya Allah tabaraka wa taala, ei yomul kiyama ahlul janna ítarar lói hotá hoibo. Hondilla arzu gorí, tamanna gorí, cóuk gorí, yattún aró cóuk, yattún aró tamanna, yattún aró boro nemot ar ki asé? Yomul kiyama Allah tabaraka wa taala lói rahmotor hotábattara Allaye ahlul janna ókkol lói hoibo. Ítarar lói guccá, ítarar lói bála hotá no hoibo. Allah tabaraka wa taala ítarare azab saza dibo. Kiyólla? Allar córiyotore, Allar kitabore uldhai félaiye. Allar de asé Tourator maze ze mosala ókkol boyan goijjé, ínore tará ulot fulot gorí félaiye, bodola sodola gorí félaiye, duniya kamibolla bóliyaré. E hotálla ya ikhwani, elómore cúpai no fare, elómore cúpon, elómore bodola sodola gorí felon, yián de asé dhoóñr guná, yiánor zoriya manúic hálakor maze fori zagói. Yar baade héndilla bout manúic ókkole mosola mosoli, telakor babot ikká ikká bout dhila besa kina ói zagói, thiañ foicá loiyaré golot solot mosala ókkol boyan goré. Allah añára beggúnoré héndilla sizottún basouk, bout manúic ókkol héndilla golotor maze fori zagói. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, Allaye córiyot ziyán boyan goijjé, Allaye mosala mosali añáráre ziyán boyan goríbolla hoiyé, amol goríbolla hoiyé, yíanor maze añárálla héir asé dé. Éçe yíanor ulda gorón, yíanor bodola sodola gorón, yíanor no manon, yían to héyanot, yíanor maze honó héir nái. Bout manúic ókkol héndilla golot mosala mosalir maze foicá hamai féle, hái no fare, hoto kisímor biyaramor maze fori zagói. 10 thiañ hamaiyé, 100 thiañ hóros ói zagói. Golot hamor de asé, ya ikhwani, 1 lak thiañ loiyaré, sóhi hamor 5 thiañ loiyaré, aró beci bála 5 thiañ ibá. Ibár maze borkot asé, héir asé, hái félle faijjí, no faille no fari, azab nái, bec gorí hamaiyé de golot ham loiyaré, bout maincé tabis besiyaré hamar, bout maincé telak besiyaré hamar, bout maincé hoto dhilla mosala besiyaré hamar, éilla hodún manúic nái niya. Ó báiyain, saiyó, atikka córiyot loiyaré kélaiba, din loiyaré kélaiba, Allah tabaraka wa taala beci sokto azab dibo. Allah beggúnoré basouk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.